ครับ สวัสดีครับ ในระดับนี้ก็เป็นการประกอบพิธีนะครับ บวงสรวงไหว้ครูบาอาจารย์ พระบูรพาคณาจารย์นะครับ หลวงปู่รอด พุทธสันโธนะครับ หรือพุทธสันโดนะครับ แห่งวัดบางน้ำวน องค์ปฐมต้นตำรับ ในการประกอบพิธีอาบน้ำเพ็ญหรืออาบน้ำจันทร์เพ็ญนะครับ ในครั้งนี้การประกอบพิธีนะครับ โดยพระอาจารย์แดง พระปัญโญนะครับ เราก็จะได้เห็นศรัทธาประชาชนเป็นจำนวนมากมายนะครับ 1,000 กว่าท่านนะครับ ตามบัตรคิว ในจำนวนบัตรคิว นะครับ 1,400 กว่า 1,400 กว่าท่านนะครับ ถือว่าตอนนี้ใกล้เวลาครับ ใกล้เวลาเที่ยงคืนครับ เหลืออีกประมาณ 4 นาที ก็ให้ชมบรรยากาศโดยรวมและการประกอบพิธีนะครับ อีกสักครู่ก็จะเริ่มลำดับ นะครับ ขอความกรุณาด้วยนะ การอาบน้ำเพ็ญหรืออาบน้ำจันทร์เพ็ญ ต่อคิวตามนัมเบอร์นะครับ เพื่อความรวดเร็ว ครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอให้พระอาจารย์ทำพิธีให้เรียบร้อยก่อนนะครับ Nānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so puttāditassa āyusmantā balā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā āgañchuṃsu. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so puttāditassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā āgañchuṃsu. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so puttāditassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā āgañchuṃsu. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so puttāditassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā āgañchuṃsu. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā daddallamānā āgañchuṃsu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ เข้าไปหาอาจารย์เลย pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ. ครับ ขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ พอให้ได้เห็นการประกอบพิธีนะครับ ไปโดยตามลำดับนะฮะ Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe.